Siseh, tampi lunglawmhnak ka ngei. Chinlung Media nih kei zong nan ka hngalh ve. Atu hi voi hnihnak kei ka tel khawh a si. Saupa cang nikum a khan cang ruat te ka ruah i, mah hnu zong khan Pu De nih a ka chawnh tawnnak khan caan kha ka pe kho deuh lo i, a tong tawn i, mah ca khan ka tel khawh lo kha si. I ka thinlung cun tha ka pek tuk mi le ka thinlung dihlak bak in ka tel ve mi kha a si i, i tuzan ah hin kei zong nan sin te ka tel khawh ve ṭhan ca khan tampi ka lawm ti kha vun chim ka vun duh mi kha si. I kan ram dirhmun kan sining kan dihlak te nih kan hngalh mi a si i, kan dihlak te kan i zuam ding mi le kan i zuam cuahmah mi zong kha si. Pumpak zong in kan si ah, chungkhar zong kan si ah, Khrihfabu zong in kan si ah, kan ṭuan rih ding mi le kan pek rih ding mi kha si. Kei ka min hi Sang Hre si. Chin Christian Church of Indianapolis ah pastor a ṭuan lio mi ka si. Hakha in 2018 kum thawkka khan ei kan ka rung phan, Khrihfabu nih an ka sawm i, Pathian nih rem a ti si lai cu an tuahmi tlam a tling i, cuticun nai kan kan rung phan i, hmaikum ah ka chung le an rak phan, ka fapa upa bik balte hi ra kho ve lo. I kha ti khan a si, kan Khrihfabu hi kan ṭang, kanmah zong kan ṭang ve. Kannih Khrihfabu cu, Khrihfabu chaw le va hi dohthlennak caah pek ding a si lo timi in hin voikhat hmanh kan chim bal lo. Kanmah bantuk hi si cio si lo ti khi ka duh ngai. Hi cah ti cun ram a ngeimi kan si, kan ram kilvennak caah cun kanmah kha biapi bik cemmi kha kan si. Kan ram tiah kan ti tik kannih cu Lairam khi kan thinlung ah ummi kha si. Kan ram tiah kan ti cangka te khan Laitlang, Lairam kha a si. Kawlram mi kan si, Kawlram hmatpung ṭin kan hmang tiah kan ti ko nain Kawl khi kan ram tiah kan thinlung dihlak in kan ti lem lo. Kan Laitlang te kha kan ram tiah kan timi si. A ruang cu keimah nih ka hi fian ve ning le ka lak ning ahcun, Lairam cu Pathian nih a kan pekmi ram a si ti kha 100 ah 100 bak khan kei cu ka dirpimi si. Lairam khi Laimi kan pu kan pa hna nih an ke an rak thlak hlan ah zei bantuk minung keneh zong a rak um bal lo. Saram keneh lawng um. Minung keneh a um hmasa bik, minung keneh nih, minung ke nih a lamh hmasa bik cu Laimi nih kan lamhmi kha si. Laimi keneh kha si. Cu ruangah cu kan ram tiah kan ti. Kan tlaihchan tukmi le kan ṭanh tukmi a si. Mi ram kan chuhmi zong si lo. Mi nih an kan ṭhenhmi le an kan rohmi zong si lo. Kanmah te nih kan rak halhmi le kan rak lamhmi, Pathian nih a kan pekmi, kan rak tlakmi kan ram a si ti kha si. Hohmanh nih an kan pekmi si lo ti kha. Cucaah cun a sung khun, a sunglawi khun, a thlum khun i kan ram hi kan dawt zungzal ding kha si, kan kilven ding si. Ram he a pehtlai colhmi cu a chungin minung kha kan si, Laimi kha kan si, Chinmi kha kan si. Aa ṭhen kho lo ram le miphun aa ṭhen kho lo. I cucaah cun kan ram caah kanmah nih kan ṭuan lai, kan ram caah kanmah nih kan pek lai, kan ram caah kanmah nih kan nunnak le kan thisen le kan chawva zong kan pek ding kha, kan dirkamh ding, kan kilven ding kha, kha kha a si ti kha huihlan bik te ah vun chim ka duhmi si. Atuzan hi kei cu thazaang pek dingah Bible ca tu kha pastor te kan si caah khan, vei ah thazaang lak dingah khan Bible ca ka vun i thimmi tu khi kal colh dingah khan ka vun duh ko. Kan dihlak thazaang la ṭi ṭhan sute ka ruahmi cu Phungthluk Bia a ngan 3 a hme 5 le 6 kha si. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law, nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law, amah nih na lam kha a tluanter hna lai. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law, nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak kip ah amah kha hngal law, amah nih na lam kha a tluanter hna lai timi kha, mah kha kha cherhchan ah khan Bible caang ka vun thimmi si i, ka chim dingmi cu Biaceihtu a ngan 6 le 7 chung i Gideon, Pathian i auhnak le cun Midian mi hna a tei hnanak kong kha a si i, mah kha kha a tawinak te khin ka lak lai, a saupi kha a si. A ning khin kan vun chim si khan cun caan nih kha kan zawh lai lo caah khan a tawinak te khan tuan caan hin thazaang lak ṭi dingah khan ka duhmi si. Pu Deu nih a ka chim i keimah zong nih siseh ka tel ve lai ka ti cang ka te khan mah kong hi ka thinlung ah khan a um colhmi kha si. Atu lio hrawng cu kan theih bantukin ralhrang nih hun kan nawr cuahmah i kan lung hi a rawk, khattelei kap ah kan lung hi a fak, kan lung hi a rawk, cun khattelei kap ah kan lung zong hi a dong hnik bantuk khan um i ralram ah a um ve lomi le ral va do ve lomi kanmah hna hmenh kha khi kan tha khi a vung chiat ngainak khi a um. Sihmanhsehlaw kan tha a chia tiah kan ngol lai maw ti ahcun kan ngol naisai lai lo. Thachiat kha zeidah, sorry, an kan nam cuahmah timi khi zeidah a si? A kan sung rua tiah kan ruahmi khi zeidah a si ti zong kha Baibal zong nih hin zeitindah a chim ti hi kan ruat lai tuan caan ah. Cucu kan thazaang ah khan kan canter lai ti te kha vun langhter ka vun duhmi kha a si. Ka philh sual lai tiah ka ruat i pakhat te nawl ve ka vun duhmi cu nihin ni kan dirhmun ah hin Chinmi kan timi hi kan i komh dih ding, kan i fonh dih ding kha si. Falam, Hakha, Mindat, Paletwa, Kanpetlet, Tidim, Tonzang kan dihlak kan ṭan ding kha a biapi taktakmi kha si. Hi Falam unau pawl zong kan nawl hna. Ka bia nan theih ahcun zaangfah tein rak kan ruahpiak, rak ka ruahpiak ve u ti kha chim ka duh. Keimah hi Falam ah kum 5 chung siang kaimi ka si. Falam holh zong Falam bantukin ka thiam. Falam nih an hngalh lomi word tiang khin ka hngalh kho men hngalh lo ahcun. Cucu ka chim duhmi cu ka rak khi ka lut lakin ka um ve ruang khan a si. Cun Falam minung tampi ha a daw vemi kha si. Cun anmah zong nih minung tampi ning ka dawt. Cu ruangah cun ka chim ngammi kha si. Keimah nangmah ti um lo tein kanmah Hakha lei zong nih kan thinlung he i ṭhum in, Falam lei zong nih thinlung i ṭhum in kan dihlak hmunkhat te ah ral kan doh ṭi ding kha kan rian a si, kan rian ngan bik cem kha a si. Cucu a tawinak te khan chim ka duhmi kha si. Nawl kan duhmi hna te kha ka vun tenh ta. Tuan caan ah hin kan Gideon cauk chungah, Gideon kongah biaceihtu cauk chungah kan hmuhmi hi biapi ngaimi si tiah khan ka ruah i cucaah cun kan thimmi si. Kan theih bantuk Israel miphun hna cu Pathian nih a thim hna, Abraham chan a thim hna i sihmanhsehlaw Joseph chan hung phak tikah Joseph chan in khan Egypt ah khan an rak phan i Joseph a hngal lomi siangpahrang thar hung kai tikah tiah a ti i, cuticun bawi a rak ṭuanmi le khi ramca santlaimi minung kha sal ah an rak tang. Sal ah khan hung cang, an miphun ning khan sal ah an hung tang i, cuticun sal chungah cun an karh i an ṭhang i kum 340 kha Egypt ram ah khan an um i, cu hnuah cun Moses hmangin Pathian nih a chuahpi hna. A chuahpi hna i ramcar ah kum 40 an tang. Cu hnuah cun Kanaan ram ah an lut i Joshua le Kaleb hruainak in Kanaan ram an phan. Kanaan ram ah cun khua an sa i, cuticun hruaitu hmasa hna hi biaceihtu an hung si. I kha biaceihtu chung kha atu hi kan vun lak dingmi kha si. Biaceihtu kha minung tam nawn te kha Baibal nih a kan chim i, Samson te hna, Deborah te hna, Jephthah te hna pawl, hika hin Gideon te hna pawl kha minthang ah khan kan vun hngalhmi hna an si. Mah dih khan Saul chan hung phak tikah Pathian nih a miphun hna au thawng khan Saul cu siangpahrang a rak thimpiak hna i Saul in David in Solomon nih khati khan ram kha hung i pehmi le tuanbia, Baibal tuanbia aa pehtlaih ning te kha vun langhter hmasa ka vun duhmi si. Gideon cu biaceihtu chungah aa telmi kha a si i, ram hruaitu pakhat a si. Amah hi Manasseh phun chungmi a si i, Pathian nih a kawh auh hrimhrim zong hin amah nih timi cu, kei cu Israel mi khamhtu dingah hin aa tlak dingmi ka si lo. Ka phun hmanh hi Manasseh phun a si, a derthawmmi te kan si. Manasseh phun hmanh ahcun chungkhar a dermi te kan si i, cu Manasseh chung i chungkhar chung hmanh ahcun keimah cu a hme bik ka si. Cuah cun keimah nih cu zeitindah Israel mi hna cu ka khamh khawh hna lai tiah ka chuah khawh hna lai, hi Midian mi hna le Amalek miphun hna kut chungin cun zeitindah ka ven khawh hna lai ti kha a rak ti. Pathian nih hin a dermi te zong hi a kan hman duh ko. Nangmah le keimah zong ziah kan tangka fangkhat fanghnih te zeidah Mah nih cun rian a ṭuan khawh ṭung lo tiah kan ti men lai. Mah te zong kha Bawipa nih hin hman a duh ko. A hman zong a hman khawh ko. Cun a cohlan zong a cohlan ko. Atu ah America ram i Lai Khrihfabu hi tampi kan um i, a hme he ngan he tampi kan um. Hi kannih Khrihfabu a lai vuang hrawng hi kan si ve. Kanmah zong tukum ca budget kan suai ṭha tein kan suai kan thawh lai. Atu hi thawh dingah ready kan si. A dang hawi le vialte zong kha thawh dingah khan sawm kan duh hna. CBCUSA BD zongah hin keimah zong kaa tel ve ṭam khat chung. Kaa tel ve kan ceihnak zongah kan lung hi dong hlah seh ti kha ka zawn ahcun langhter ka duh. Kan pale cheukhat nih cun an chim duh lo men lai nain kei cu ka chim. CBCUSA nih ral dohnak hi kan i tel lo a si ahcun le ram ca i ram dirkamhnak ca kan i tel lo ahcun kan si kho bak lo ti hi kan hmuh ruangah khan atu le tu te meeting ah hin kan ngol lai maw, kan ṭang lai ti kha kan ceih tawn i, sihmanhsehlaw kan ṭang lai ti kha bia kan chah lawngmi si. Atu ah ka chimmi cu Khrihfabu tein, Khrihfabu in direct in kha ram caah, ram rianṭuannak caah, ram kilvennak caah kan suaimi lengah khan CBCUSA ah khan kan pek dingmi le kan suai chapmi kha dang um rih. Kha ka double in khan rian kha kan ṭuan. Cucaah cun a hmunhma i ummi kan ralkap hna zong nan lungdong hrimhrim hlah uh ti kha chim ka duhmi si. Nan lungdong hlah uh. Tuzan zongah pumpak tein kan thawh dingmi he siseh, cun hnuah cun Khrihfabu in le kha bantukin CBCUSA pi in thawh dingmi kha, kha vialte khan tukum zong kan ṭuan rih lai, kan ṭang rih lai, hmaikum zong kan ṭuan le kan ṭang lai. Bawipa nih a caan a rem a ti ah khan cun teinak kha kan hmuhter hrimhrim lai ti kha ruahchannak nganpi kha kan ngei. Kha Gideon cu Bawipa nih auh tikah hin zeitindah a rak ti ti ahcun, "Nang mi ṭhawng pa," tiah a ti. Bawipa na sinah um ti kha vanmi bakin khan Bawipa nih auhmi si. Sihmanhsehlaw Gideon nih a char colhmi bia cu zeicahdah, "Bawipa kan sinah um a si ahcun, zei ruangah dah hi Midian mi hna le Amalek mi hna kut chungah hin hitihin khua kan sak lengmang? Zei ruangah dah kan temh kan tuar? Zeicahdah kan sungh i zawtlaknak kan ton?" ti kha vanmi kha Gideon nih khan a hun chalh ve. Khuazei ah dah kan pu kan pa hna chan in Bawipa nih a kan umpi i Izipt ram in a kan chuahpi tiah an rak chimmi vialte cu a um kun. Bawipa nih atu hi a kan kaltak cang maw? Kha bantuk bia hna kha zanmang maw an si? Kha bantuk kha phuahchommi maw an si? Ziah Bawipa nih a kan umpi a si ahcun, hitihin kan saṭil le kan arva vialte zong kan pawngkam mi Amalek mi hna le Midian mi hna nih an lak hna i anmah duh poh in an ei, an din hna i kan cinthlakmi vialte zong an sam dih, an hrawh dih i kan saṭil vialte zong an kan lakpiak dih, an kan ramh dih. Ziah Bawipa nih a kan umpi ko tiah kan ti ahcun hi bantuk sungrawtlaknak hi kan ton lengmang kun ti kha Gideon nih khan vancungmi kha a hun chim, a hun chalh ve mi si. Voi tampi ah Laimi zong hi Pathian nih a kan umpi rua lo e ti. Ziah ral kan tuknak kan thi kan loh kun zeicahdah, kan sungh kun zeicahdah hi Pathian a bia lomi hna, a nung Pathian zong a hngal lomi hna nih hin zeicahdah an kan nor, an kan nam kun ti kha kan ruah sual tawn caan voi tampi um lai. Hika hin kanmah hlan i kan pu kan pa hna zong nih an rak ton ve mi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a umpinak kha, an sinah Pathian a umnak kha vanmi nih hechet tiah langhter khawh le tette piah khawh kha aa zuam peng ve. Khati khan a hmuhmi vanmi kha, a si ahcun laksawng kan pek lai, cu laksawng kan pek ding a si caah khuazei hmanh rak kal rih hlah, rak um rih tiah khan a ti. A tawinak cun raithawinak zong kha a sinah khan a tuah ti kha kan hmuhmi si. Vanmi tu nih cun raithawinak a cohlan ti kha cu si loin khan kha raithawinak sa rak putmi vialte kha vanmi nih khan ṭhiangṭhun in a lung kha a sawhpiak i khati khan mei kha a tho i khati khan sa vialte kha raithawinak kha a kang i, cuni cun vanmi cu meizik sin cun a tlau ve ti kha a chimmi si. Cu cangka cun Pathian nih Gideon kha amah Pathian aw bak nih khan a thim ṭhan, a chimh ṭhan, a fehter ṭhan. Gideon nih a zum kho rih lo. Bawipa kan sin a um taktak le keimah mi der pa te, mi ludor pa, a hme bik pa hi na ka thim ve ko a si ahcun, le na ka umpi ko a si ahcun, hmelchunhnak ka tuahpiak tiah khan a ti. Hmelchunhnak cu amah lila nih a ser i, na ka umpinak kha hitihin na langhter a si ahcun kan zumh lai ti kha si. Phuhri ah facang cilnak te, leikuang chungah thiannak te ah khan Makah khan tuuhmul kha kheng chungah ka chiah lai i, makha tuuhmul ah khan dap kha cin cikcek in a tlak i, a pawngkam vialte kha a ro a si ahcun nangmah cu kan zumh lai. Na ka umpi ti kha ka zumh lai, na ka thim ti kha ka zumh lai ti si. Zan khatnak ah kha vialte kha a tling dih i, tuuhmul zong cu a cin dih i, an suar tikah pakan kuar khat a si ti kha dap, pakan kuar khat a tla ti kha a lang. Aa zumh kho rih lo. Aa zumh kho rih lo i, voikhat te Bawipa kan test ṭhan rih ko lai tiah a ti. Atu cu a kam vialte kha ciar dih selaw, tuuhmul lawng kha ro seh tiah a ti. A chim ning bak te khan khati khan um ṭhan i. Cule cun Pathian nih Gideon sinah hmelchunhnak nganpi a peknak kha kan hmuh. Kha hnu ah khan Gideon zong nih cun Bawipa nih a kan umpi ti kha hmuh tikah a hna a ngam i aa lawm i, cu hnu ah cun ralkap kha khawmh hna i, a ral doh ding kha aa timhnak kha a si. Kha a sau lai caah khan khati khan kan vun kal ta rih lai. Bawipa nih Gideon cu na mi hna kha vun rel hna tiah a ti i, ralkap lawngte kha 22,000, ral doh khotu ding 22,000 aa chiah hna. Sihmanhsehlaw an pawngkam mi Amalek mi hna le Midian mi hna hi an tam tuk. Atu Bible Atlas kan zoh si, Midian ram hi a rak kaupi. Judah mi te Israel ram tiah kan timi khi cu a hmete khi si. A pawng i Midian hi an rak tam tuk. Midian mi cu khi Babylon ram te, Babylon miphun pawl khi, mah khi Midian mi te hna khan rak si, a pawng Persia mi khan rak um e. A hnu ah cun Midian le Persia cu hmunkhat ah khan empire pakhat kha an rak ser i, cuticun empire nganpi zong kha an rak dirh. Vawlei cungah empire ngan bik pakhat a rak dir hmun kha a rak um khomi kha si. Mah khi majority an rak si, minung tampi an rak si Midian hi. Cu ruangah cun Bible nih timi cu thase zat a simi ralkap hna kha doh dingah tiah a ti. Midian ralkap hna cu rilikam i thase zat an si, an kalauk he, an rang he, an ralkap he, an tam tuk, a rel in rel cawk lo an si tiah a ti. Mah lio ah cun annih cu 22,000 te kha an si. 22,000 an si. Mah hmanh ah cun 22,000 kha Pathian nih Gideon, na ralkap kha an tam tuk. Ṭhum hna, a ral a chia, a ṭihmi, a therphangmi vialte kha kirter dih hna, raltuknak kal hna hlah seh tiah a ti. Voikhatnak a ṭhumter i minung 10,000 lawng an tang. 10,000 lawng an tang i mah hnu ah cun Pathian nih an tam tuk rih, a si kho lo. Keimah nih kan ṭhumh piak lai tiah a ti i, tiva kalpi hna i an tidin ning dan khan a ṭhen hna i, Pathian i a chimmi a hna a tlak ningin a ti a dingmi te a kut ah ti kha a vun suak i a ka aa tuhmi hna lawng kha 300 an si, mah hna lawng kha a cohlan hna i a dang vialte kha inn a kirter dih hna. Minung rel cawk lo teitu dingah minung 300 te lawng a tangmi ralkap kha Pathian nih cuticun a thimmi si. Mah hi ka ruat lengmang i Pathian nih war strategy te, khi raltuknak strategy, sitbiuha kan timi hi, mah hi zeitindah a rak tuah hnga ti kha a ruah lo awk hi ṭha lo. Pathian zong hi biuha hi a rak hmang ve. Kan hnulei ah khan, kan hnulei cu a liam cia kum 2 hrawng kha si ve ah, 12 million kan ti lengmang mi kan rak piah tana tuk lio. Tana khan Eric te kha, kan pu le nih khan rak sawm hna i, kanmah biakinn ah khan tonnak nganpi kha rak ngeih kha si. Mah lio ah hin, amah nih Eric te nih an timi cu, Chinmi cu nan tlawm tuk i, cu ruangah cun, khi hawi bantukin ral kha do ding kha nan si lo, strategy ṭha te nan ser a hau i, vei khan zei kan ti lai. Khi guerrilla deuh khan nan kal a hau ti kha an rak chim. A dangdang zong kha tampi khi an chimmi khi a um i, kha cu ka hei chim duhmi kha si lem lo. Kha bantuk kha strategy pakhat cu si. Hika hin Gideon sinah Pathian nih strategy a pekmi cu a ralkap vialte kha zuh thluahmah, zuh thluahmah i a tampi mi 22,000 khan 10,000 ṭhumh i 10,000 khan ṭhumh ṭhan 300 lawng tanmi strategy cu a mak ngaingai. Mah hi zeitindah a si khawh hnga ti lo awk kha a ṭha lo. Mah hnu ah cun 300 cun ral kha doh ti kha kan hmuhmi kha si. Zei ruangah dah 300 cu Pathian nih a tanter hnga ti hi kan vun zoh ṭhan hmet lai. 300 cun ready kha an si. Midian mi cu nelrawn ah khan khat lak an i pung. Israel ram kha a khuh bak an khuh i a dihlak tein hrawh dih ding kha an i timhmi kha si. Cu ahcun annih Gideon te kha tlang ah khan an um i, cuticun Pathian nih khan Gideon sinah khan a chim i, kha Midian mi hna sin khan vung kal law, minung pakhat vun in kalpi law, an sinah khan khua thling vung thla uh, an dirhmun vung ngia uh law, cuticun an chimmi bia zong kha ṭha tein va ngai uh law, khi teinak kan pek hna nak khan an theih lai, tiah khan a ti. Zan ah khan, zan ṭim ah khan an vung kal i, cu ahcun buk pakhat, riahbuk pakhat, Midian mi hna riahbuk ahcun an va phak tikah zan ah khan lau lengmang in, zan ah khan lau lengmang in khan, sorry. Ka phone a lut sual e. Mi pahnih bia an rak i ruah kha an theih hna. Tlang cungin changreu hlum khat a rung ril i, changreu hlum khat a rung ril i, cuticun kan buk kha a nenh a tlak i, kan buk cu cu changreu nih cun a den i, a bingtir in aa let i, a sop dih, tiah khan pakhat pa nih khan a hawipa kha chimh, ralkap pakhat kha a chimh tikah cu pa nih cun, "E, kha Gideon vainam pei a si ko cu, atu hi annih cu an Pathian nih dirkamh hna i, an kan tei cang lai," tiah khan hun ti tikah Gideon cu ṭhawnnak nganpi kha a ngei, thazaang nganpi kha a ngei. Cuticun raltuknak kha an thawkmi kha si. An tuk dan hmanh cu kan theih bantukin an kehlei kut in um le a chungah tlak um le a chungah mei vancia an i chiah. Cu hnu cun an orhlei kut in muko kha an i ken i, Gideon nih, "Keimah ka tuah ning tein nan tuah lai," tiah a ti hna i, khat i khan zan ṭim ahcun Gideon nih a ti hna ning te cun, a nawl a pek hna ning tein te, command one command tiah kan ti lomi te kha, mah te kha an dihlak te an ngaih i, voikhat te ah Gideon nih a tuahmi bantuk kha an tuah i, an um cu an vun khuai i, cu hnuah cun an kut i ummi muko te tawtawrawt kha an tum i, a than khawh chung thang an tum i, cu tikah cun Midian pawl cu an tho i, anmah le anmah cu ral ah an i ruat cio dih i, aa naih bik paoh kha an i sawh, an i sam i, an dihlak tein hmunkhat ah khan ka khan an thi dih ti kan hmuhmi kha si. Hihi kan vun zoh hmanh lai i te, ralkap ṭhumh kha, ralkap ṭhumh timi cu kan anmah Pathian nih strategy rak chiah piakmi hna kha si ve ko. Hi ah hin Gideon khi sung seh tinak khi a si lo. Gideon kha a thader seh ti zong si lo. Pathian nih a duhmi cu zeidah si ti si, kanmah kan 22,000 khan doh hna seh law, Pathian nih a tei piak ko hna zongah khan kanmah nih kan tei tiah an ti ding kha Pathian nih duh piak hna lo. Pathian nih khan keimah hi 100 ah 100 ka bochan hna seh tiah a duh ruangah khan 22,000 in khan 300 tiang kha ṭhumhnak kha si ti hi fiang tein kan hmuh khawhmi si. Kanmah te nih kan ṭhawnnak kan tei, kan hriamnam kan tei, kan thil ti khawhnak in kan tei ti kha a umnak kha lo ding caah khan reason a ummi paohpaoh kha Pathian nih khan a thlak piak dih hna, a ṭhumh piak dih hna. A si kho dingmi a cawngpiah chet paohpaoh kha Pathian nih khan a ṭhial piak hna, ṭhialter dih hna. Cu ruangah minung 300 in ral tei timi cu um thiam lomi kha a si i, sihmanhsehlaw Pathian ṭhawnnak in cun a teinak kha an hmu i, cu tikah cun Gideon le a ralkap pawl zong nih cun kanmah ṭhawnnak si lo, Bawipa ṭhawnnak si ti kha an hngalh khawhmi kha si. Cun Gideon le a hawile pawl kha an thadernak caah khan kha ti khan Pathian nih khan a zuh duahmahmi, a zuh duahmahmi kha a rak si lo ti kha kan hmuhmi kha si. Cu lawng si lo, a caan caan ahcun kan, zei kan ti lai, ṭhawnnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah hin Pathian nih hin a zuh tu hin a rak zuh tawn. A ṭhawnnak a langhternak khawhnak hnga ding caah hin a zuh tu khin a rak zuh tawn. A um ciami kha a ṭhumh, a um ciami kha a zuh tawn. Cucu Pathian nih strategy kha an rak si. Cu kan der ko kan ti caan te, kan der ko kan ti kho ti lo. Kan sung cang, kan cawlcang kho ti lo tiah kan ti caan ah khin, Pathian caah neya te a hmunhma a rak i serternak kha rak si. Pathian rianṭuannak ding caah hmunhma a rak i serternak hi an rak si. Minung tu cu kan tha hi der tawn i, kan lung hi dong tawn. Asinain a si lo. Cuahcun pei Paul zong nih, ka der caan hin ka ṭhawn cu a si tiah a rak timi khi si. Khi a susuak sa mah nih tonmi cung hrimhrim khan a rak chimmi kha si. Tutan ah i kan thazaang pek le chim ka van duh ngaimi cu Bawipa hi i bochan. Kan thinlung taktak in i bochan u sih. Bawipa hi kan thinlung dihlak bak in i bochan u sih law, kan ram hi Bawipa sinah ap bu tein le Bawipa bochan bu te hin fakpin dir ṭhan u sih law. Cuticun Bawipa kha neya zong pe bak u sih. Kan thinlung ah neya zong pe u sih. Cun kan strategy pawl zong cu zeitin dah thil kha kan tuah lai cu, keimi cu ralkap ka si ve lo caah khan ka hngal lo e. Pathian men in strategy hi a rak ngeih ve ko caah hin kanmah zong zei bantuk dah kan hman ve lai, zeitin dah kan cawlcangh lai ti kha ruat ṭhan deuh rih u sih law. Cuticun kar hlang u sih ti chim ka duhmi si. Kan der rua, kan sung rua tiah kan rak timi khi an rak si lem lo. Pathian lianngannak langhnak ca le a ṭhawnnak tam deuh in a langh khawhnak hnga ding caah Pathian nih a rak zuh cu kha a si khawh ve caah khan kha lungdonghnak ah hman loin, thazaang laknak tuah le Pathian i bochannak tuah khan tam deuh in hmang u sih law, cuticun kar hlang u sih ti kha tuan caan ah sawm kan duhmi hna si. Ka lawm, Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Amen. Si. Sia Hre cungah kan i lawm tuk, si. Kan thazaang ṭhawng ko seh. Kan der bik caan hi kan ṭhawn lio bik caan rak si a timi hi a ṭha tuk i, Gideon zong cu 22,000 in 300 nih ral a tei ko i, Pathian kan i bochan taktak cun kan ral hi kan tei hrimhrim lai. Kanmah zong hika kan ṭhut pengnak hi kan tei lai tiah kan ruah ve ko. Hi khan kan pu le zong Chinlung khua an um pengnak hi kan tei lai tiah an ruah ve caah a ruat bakmi kan si caah hi khan kan ummi hi si ko i, sisehlaw zaangfah tein mipi pawl kha tuzan 1000 kan hmuhnak ding caah hika hin kan pu, Pu Khua Uk Lian, CEC, CNFCC, Chinland Council zong simi kan sawm hlan te ah khan tangka kha 1000 kan i tinhmi si caah kan hmuh a hau. Cucaah cun kan rak chim lengmang, tangka kong kan chim lengmang. A ruang cu kan rak ṭhut hnawhchan te tangka kan ralkap caah a si. Cucaah cun kan pu nih a chim chungah hin tangka zeimaw nan van rawn lai i, cu ahcun the first person kan cawng lai i, cun a zapi tein update kan tuah te lai. Kan pu Khua Uk Lian nih a van chim hnuah hin i, atu hi kan pu sinah kan kal lai i, hika hin kan pu hi Khua, kan pu Uk sinah hin kan kal lai i, hmasa bik te ah tlawmpal CJ update hi van kan tuah kho ta law, caan tawi te chungah hi kan Sia Hre hi caan tampi aa manh lo sual ah khan caan van pek kannih kha hnu deuh kan si te ko lai. CJ a ya in zeitluk dah kan si, zei bantuk dirhmun kan phak ti te kha ka pu hmasa bik ah update tuah ding van in sawm ka duh e, ka lawm e. Siseh, thawng ka lawm tuk, tuzing ah ka hin lam le lawm in caan ṭha kan hmang ṭi kho ṭhan hna i, ramchung ramleng nu le pa vialte he caan kan hmang kho ṭhan i, kei zong ka lawmnak chim cawk lo si, ka lawm taktak ti kha chim hmasa ka duh. Si, zei hlan ah na van ka ti bantukin CG update ka van i tuah ta hna lai. Atu cu nan theih bantukin Falam le Hakha karlak ṭaihpuai cu a fak ngai, a fah liopi bak si. I Falam lei kap tu cu ka chim ti lai lo. Tikhan ralhrang kut ah tu cu lawlaw si phan. Ralhrang kut ah phan khi a phan thai lai ti nan lung um lo ding zong ka chim lengmang, um rih tiin kan ruahmi si. Mah cucu ramchung ramleng nu le pa vialte nan lungthin a um seh law. Atu cu ralhrang pawl cu vei Lai lei dan tak ah vei dothlennak, mipi dothlennak kan van tuah hnu in a phiang kum cu si kaw, atu kum cu a van cawlcangh, a van ṭha pahmi cu a lo. Hmanhsehlaw policy a si kho lomi ralhrang hi cu zei hriamnam a ngeih zong ah khan in mi a tei bal lo ti kha mipi nan lungthin um zungzal seh law. Si, atu lawlaw si van kan namnak cu Hakha kar le Falam kar kha mah kha i pehtlaih ding khan in takte hma lak lio si. Nizan kha vei ṭal hrawng, tlangzar hrawng ah khan in kahdohnak fak ngai chuak i thla ni 7 ni kha cu ralhrang ceilak an thi, 15. cu an thi lai an ti. Cun in hliammi zong an tam an ti. Kannih lei kha a bawhtu dirhmun an si. Ralhrang kha a rak kaimi an si tikah a rak kaimi nana cu ral umtu dan hrim ah a fak lai ti kha cu ruahcia sa si. Ralhrang pawl zong cu an i ruahcia bantuk khan in vei minung tam taktak in an ra, vei a thi zong ah a thimi an thi lai, a tangmi kan kai lai ti phun khin tutan cu an rat ning bak cu si ko. Cuticun si tu kha Laikua kha biatak tein an i kap i Laikua hrawnghrang kha an i kah, an i ngiar liopi si ko. Cucu Laikua cu an la lo. Kanmah Chinland Council CC ralkap pawl kut a um ko. Cun in Hakha le Falam karlak pehtlaihnak an tuah kho lo. Mah te khan si. Cun thlanglei Laitlang hi an van tuaitam hnik ve lengmang. Mindat lei, Kanpetlet lei kha an van tuaitam ve hnik lengmang i, hechet tiah bom an thlak, a pawngkam hna khan in Mindat in meng 4, 5 aa hlat ah khan in tam ngai in an i pum khawm si. I thlanglei vei pawl, CB pawl tu cu CPU, CPA na ti, CPU, CPA pawl zong fakpi in hmalaknak an nei i, cuticun in ral lei dirhmun cu si. Vanlawng tu cu Mindat lei zong an thlak ngai, kannih zong cu vanlawng cu ngol bak an ngol lo, an thlak peng ko. I kanmah an i zan i Laikua pawng ni kah lio an hoi hna cun kanmah Thantlang peng lei a van hoimi hrianghnang hna ah khan in bom a van thlak si. Cucu update ka van in pekmi hna si selaw Laitlang lei ah. Cun in Kawlram lei dirhmun tu ah cun in Shan ram lei ah, Kachin ram lei zong biatak tein nam hna Phakan lei ah an selaw, ralhrang khan cei ngai ti kan theih. Cun in Rakhine lei zong mah ṭhiam cu si. Rakhine lei tu kha cu anmah nih an lam hmasa hna i Cophiu kha ralhrang pawl kha ceilak tu cu an va nam ve hna i, anmah Rakhine pawl AA lei an thawngthanhmi na khan cun in kan hlawhtling ngai, meithal zong tampi kan lak a zei zei an ti ve. Cucu si, Shan ram ah, Kachin ram ah, Karen ram ah, Rakhine ram ah biatak tein in kahdonak cu a kalpi i, Magway Daing le Rakhine State a ramri i ralhrang pawl hriam an chuahnak sehzung pawng zong kha biatak tein a kap hoi i, kahnak zong ah khan in ralhrang ceilak an thi, an len ne zong tampi an lak. I ka ti duhmi cu ralhrang hi kakip ah atu hi thimnak a van tuah dih, cozah an van ser ka si tikah an cozah hi zumhtlak cozah a si ko. Vawleicung nih hi cozah rak kan pompi uh ti kha duh ruah ah an cozah kha vawleicung cozah nih cohlanmi cozah a si ti cawmi a duh ah khan in an ralkap tha le zaang, an vanlawng, an tilawng, an tlangcung ralkap an tha dih umnak in an ṭang i hma an van lakmi khi si. An cozah cawngianak caah khan si. Cun in an cozah an cawngiami zong cu zei hlei a si lo tinak kong kha a politic kong kan van chim tikah ka van peh ṭhan te lai. Cun raldoh timi hi pakhat van peh rih ka duhmi cu bawlung puai he aa lo. Lentecelh bawlung puai khi nan zoh ko khi, nu le pa nan zoh tam ngai. I a kawl hmasa paoh nih khi tei si lem lo. Vei, a donghnak ah aa teimi nih khan tei si ko. Caca a kawl hmasa i an tei cang ti hnangam in tlun khawh si lo. An a kal hnu khan in kawl hnih in an cham ṭhan hna i an sung kha ti khi si ṭhan ko. Sinain in an tei le an tei lan ko, an cham kho thai hna lo ti zong cu um ve. Khi bantuk khin in vei a tlawmpal thil van cang le cang ah kha cucu si lai, cucu si lai lo ti kha ti phung a si lo, raldoh cu lentecelh ha lo ve, lentecelh ha lo ve. Cacun in kha bantuk zong kha mipi nan lungthin ah fiang te rak um seh. Nikhat ralhrang nih an phiangkum an van kan nam duak tikah lau ding a si lo, thinphan ding zong si lo. Kha bantuk a um lengmang mi si ko. I khakha a donghnak bachattu si lo, a donghnak bia ngeitu a si naisai lo ti te kha van chim ta ka duh kha ka lawm. Cuti vial in van si rih ta seh. Siseh, kan i lawm, kan kut kan van beng ta lai. Kha tuzan ah comment ṭha tein kan hal lai. Kan pu hi um i amah hi CJ he nai ngai he a thei dih mi si ko. Tuzan biaruahnak fakpi in kan ngei lai. Cucaah cun mipi pawl share nak tampi in kan share piak uh. A bia theih duhmi vialte nih share dih hna usih. 400, 500 nih kan zoh uh. A pam hi bia hi biatak a si fawn, kan dothlennak a biapi mi si. I amah chimmi hi a hmaanmi si cang ko. Pu Ṭhat he khan zeihmanh ni dannak um ti lo. Mah a chim bu zong i kan zumh lo, kan tlik kan zam rih. Tu hi Chinlung media, Chinlung khua an tli an zam cu kha bang ya timi zong kan hal lai. Zeidah si timi kha mipi pawl. Pastor ka hal cu, bavaivun hi, hi bantuk caan tete ah hin in bavaivun si kha tia van thianhlim lemang, van phiah lemang hau i a ṭha tuk ma kha van ka hal dih te. Si, fak deuh tein mah kongkau kha kan van hal lai i next step ah mipi pawl van i share u law, kan media kha van share u law, van khat dih seh law, cun tangka zong Cincin nih tu update a van kan tuah lai, zeizat aa duh timi zong kha kan ti lai i, cun hal nan duhmi zong comment ah rak ṭial khawh si. Cincin zaangfah tein nangmah nih update kha van kan tuah ta law, tangka a lutmi kha, cun the first person kha kan chim lengmang bantukin van chim ta law. Siseh, tuzan tlang kan au chungah a hmaisa bik ah kut a rak samtu a pakhatnak cu Chan Thawng Lin, dollar 100, Chan Thawng Lin, Tlangte khuami, dollar 100, cun Sanzi, dollar 50, Sanzi zong hi zan fatin te pel lo tein pe hmasa pengtu si ve. Sanzi dollar 50, cun Tawk Thang dollar 100, cun Ali Sung dollar 100 hi tutiang ah kutsamtu an si. Lunglawmnak zapei thang tak in vun beng ta u sih. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a la zan thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i lawm. Kan target kan vun nai pah thluahmah cang. Kutsam thluahmah hram ko u. A hnu deuh ah update tlang tlang zong a rak lut rih lai ti zumnak ka nei ko. Hnu deuh ah update ka rak tuah ṭhan te lai, lunglawmnak tampi ka nei. Cincin kan i lawm. Atu kha 350 si rua ti. 350 si, 650 a luh ahcun 1000 cu a tling lai. I kan pu a chuah te hna i kan pu te hna hi bantuk khuallian kan pu a rak ṭhut lio te hna i dollar 1000 te hna minung 600, 400, 500 nih, 300, 400 nih kan zoh i kan chuah khawh lo ahcun khi ral an sungh zongah kanmah pei ṭhawng lo tuk cu aa ti ding khi kan si ve. Kan sungh ti tikah tlawmpal tein kan nor, ral an kan nor ah le an kan nor deuh ah le kan thin a phang, kan thla a lau, kan i nuam lo. Tangka vial le zeimaw support pek kha kan timh pah hna lomi kha a ṭhat lo ca khan mipi pawl tangka kong kan chim lengmang ko. Cucaah cun zei kan ti hnga, thazaang van chuah rih ko ti te kha van chim ta ka duhmi si. Biahalnak kan kal hlan te hi kan Sia Hre hi tlun kal a duh sual ah Sia Hre na van manh lai maw? Caan hman awk a van ṭha lai maw? Si, siseh, zei paoh si khum ah kan i hal lai. Sia Hre hi a rak luh caan paoh ah khan caan kan van pek te lai i. Siseh, hika hin kan pu sinah bia kan hal lai i, kan hal dih in Cincin nih hla a sak lai i, hla a sak chungah khan tangka kha tampi nan van kan rawn piak lai. Hitihin si, pakhatnak pu van in hal kan duhmi cu hihi si. Mipi an thinphangmi cu Falam an lak si ahcun Ṭio a nai tuk cang an ti, Rih a nai tuk cang an ti. Hi cucaah cun camp zong nan him ti lo. Victoria camp zong, Chinlung khua zong nan him ti lo. Cucaah cun atu zong Lai khua an phan cang an ti. Cun a hlei tein an timi cu an tli. Chinlung media zongah an um ti lo, mi cheu cu an tli cang. I caan rau lo te caah an lak cang lai he ti bantuk kha he tiah mi nih an chim tikah mah kha thinphang ngai, thinphang ngai, hika lei tu kha nanmah lei kha cu ka thei lo i hika lei tu kha thinphang i hello tiah an ka timi kha si. I atu ta nangmah ta zeitin dah na si? Atu ta khoika dah khua na sak hei ti te hna chim awk a ṭha si si le, a thiang maw, kan thiang lo maw, zeidah kan lawh? I thinphang tuk cu man nan si ko, nan dirhmun, kan ralkap hna dirhmun cu ta. Cute cu tlawmpal in van kan let ta lo cun a dang hal ding ah ka van kal ṭhan lai. Sau nawn. Siseh, Pu Thawng, ka lawm tuk, cu bantuk tete si update mipi le kanmah karlak ah thawng i thanhnak le i chimhnak te hleihlak bantuk in nan kan donh piak i kan i pehtlaih kho i kan i lawm tuk e. A zei tlik nemmam cu dah tlik bia chim in chim hna hlah seh, keimah hi Chinlung a um hi, tu hi Chinlung in ka rak chimmi si. Cun kha bantuk pawl kan pawngkam i i kah le i doh le vanlawng i thlak ti kha cu kum 5 chung mipi nih nan hmuh ton cio cangmi kha si le. I tunai ka chim bantuk khan in hnih khat an van tuah le cangka kha pakhat hmanh lau ding si lo, pakhat hmanh khi vei a donghnak bia si rua ti khan ruah ding pakhat zong um lo. Cacun in kan tli lo, mah bel capung hman in a tlung a kalmi cu an um ta. I a tlung ca lut na, rian herh a chuak ṭhan na an um lai ta. Rian herh a chuak ṭhan mi hoi hna an tli, an tli ti piak ah khan cun in mah cu rian herh a rak lut mi cu ta zian chim ve kun lo. Rian herh hi rak phan mi an tampi ve te hi camp ah. Cucun in a lut he a chuak he um ve peng lai cu khua pakhat timi cu, camp pakhat timi cu. Cucun in kha bantuk pawl kanmah kan dodaltu, kanmah veitu pawl nih an chimmi bia paoh kha rak i zum chi cet lai u ci. Fek tein kan um ko e ti kha ramchung ramleng mipi sin a van i chimh ta duak hna ka duh. Cun in Falam an lak timi kha Falam khi an la thai lai nan zum maw? Mah kha bia hal hna ka duh. I ralhrang sakhan hi Chinram ah 56 um cu, 56 um cu, atutan Pau dothlennak kan thawk hlan ah khan in. 56 chungah hin tu hi 51 cu mipi kut um ko hi ta, mipi ralkap kut um ko hi ta. Pali lawng tang, atu cu Falam an van lak chap i panga an nian nei ve. Chinram ah a camp panga an nei. Kannih Chinram ah anmah an camp thing 51 kan sin um ko. An cun cun in khakha pakhat an van lak ah khan in camp 51 zong an lak dih cang rua ti hoi hna hei lau sawsawh. Kha bantuk kha mipi ah um him lonak ding ah van i cawnpiak pah, van i chim pah zong khi ka van duh. I Falam an lak thawng in zeihmanh khi a lau ding pakhat hmanh um lo. A Falam zong kan la thai lai kan zum lo. A rau hlan ah mipi ralkap kut a phan ṭhan lai kan zum. Atu i tlang hrawng i van chiahmi tete zong khi um, sakhan fa tete khi temporary in van chiahmi zong khi, mah khi zong an rau lai lo. Mipi ralkap kut a phan ṭhan dih lai. Cucun in timtuahnak he pei in um ve hi, hriam le nam he pei kan um ve hi. Mah cun mipi lei tu nih zaangfah tein van in chimh hna ka duhmi cu mipi lei nih duty nan nei ve kha. Zenthong kan herh kan ti kha, meithal kan herh kan ti kha. Cun in ralkap aa hliammi, ralkap nunnak a pemi hna pawl kha a thar lak lengmang hau. Mah cucu vawleicung ralkap phung si ko. American ralkap zong a thar an lak peng lai. Israel ralkap zong a thar an lak peng lai. Kawl ralkap zong si ko lai. Ralkap cu upa cang i pension lami an um cu. Cun in a dam lo i a dinmi an um cu, aa hliam i aa dinmi zong an um cu, nunnak pemi zong an um cu. Khakha a thar in khum ṭhan lengmang hau cu. Miphun pakhat ralkap dirh tikah takhan kal phung a si. Takhan kal phung a si. Atu vial nih hin kan i thawh lai le kan hei ti tikah miphun ralkap zong a dih ve lai ti si lo. Aa pe peng lai te, Chin fapar tiang aa pe peng lai. Mah cucu nan lung ah rak um selaw. Cun Tio si ah, vei ah atu kanmah Chinlung camp si ah pakhat hmanh rak phang hlah u. Pathian nih ni bochan lo maw? Pathian sin tu thla rak cam u. Pathian sin tu thla rak cam u law. Kanmah hi fek ṭhup in kan dir ko hi, khuakhannak ṭha te kan nei ko hi. Kan khuakhannak ah hin za kan i zum hi ta. Kan i zum lo cun nan hmai zong ah bia ka chim ngam lai lo hi ta. Cucun in vei ṭha te pei khua ruah le khuakhan si ve cu. Cucun in hnangam te khan um law, zeidah ka tuah lai timi tu kha nan duty kha nan lungthin a rak chia hram ko u ti te khan kan leh ta duak lai kha ka lawm tuk. Si, siseh, kan i lawm tuk, ka pu, siseh, mah cucu ṭha tein khuakhan lairelnak te he um ve mi an si caah anmah an hna ngam ko mi si na belte in kanmah kan duty a si ve mi 1000 te hna tuzan kan timi kan duty bak a si ve. Mipi 304 nih nan kan zoh ve i 1000 te hna hi kan duty a si ve. Cucaah cun a kan zohmi nih hin 1000 tal hi cu kan tlinh khawhnak dingah kan pu zong an hmai kan khap lai lo. Cucaah cun mipi tangka kong ka nolh lengmang. Cincin nih hla a sak tikah a sak chungah nan rawn lai. Cucun bia a chim lai, Cincin hla sa lai, cun bia a chim lai, a khun hla sa lai. Cucun tangka kan rawn hna lai. Pakhat te vun in hal nolh lawlaw ka duhmi cu ka pu te hin si. Falam an lak cang tikah Rih le Ṭio kha a naih tuk tiah kha an chim lengmang. A naih tuk, tunai kan chim bantuk cun a naih tuk cang ti lengmang kha si. Cuti si ah vanlawng hi cu a um zungzal ko nan, aa kap zungzal ko. Sihmanhsehlaw hi vanlawng hi kanmah nih khamnak kan ngeih lo tikah Camp Vic, atu kan khua khi, atu nan umnak nan khua khi India airspace hmang loin vanlawng nih a kap kho lo timi kha tah a hmaan lai maw? Cucu a si taktak maw? Amah India space hmang loin amah nih tah kan hnulei a rak in kah bal cang hna kha mu. Mah kha tah a rak hmanmi taktak si maw ti kha. Cu kong te cu tlawmpal te mipi theihfian dingah a ṭha ko rua tiah ka ruah i ka van in hal ta duh ko ka pu. A ṭha, ka lawm, ka lawm. Kan hnulei ah khan a rak kah bal i a rak kah balmi kha India ramri lei ah zeimawzat a lut lengmang. A luh lengmang tikah khan India nih naisai an duh ti lo. India nih khan in kannih kan theih ning ah khan in hi bantuk hi cu zeitik hmanh ah um ti hlah seh tiah a ti ti kha kanmah lei kan theih ve mi si. India ramri lei luh lo le pah lo khan in a cang khomi si lo kan umnak te khi kan ralbawi pawl nih an zoh, an zoh i vanlawng in zeitindah a him lai ti an thim bak mi si. Vei vanlawng in cun takhan in duh paoh in luh khun hnawh khawh si lo ti te kha van in leh hna ka duh. Cun in aa neih te e timi te pawl khe cu khi Kalaymyo in vei cu Taingin ca neih te ko cu an rat khawh ṭung lo, an rat khawh ṭung lo. Atu tan belte ah khan in CG in zeitimaw khan in kanmah lei kha van si tikah khan in kut ah van phan ta i a si ko. Cun in ral mit in cun in aa neih te timi khi a ngah lo, khattelei hriamnam he meithal he zan thong he rak dir ve ko mi, minung khat ṭhu um ve ko mi kha cu zeitin hmanh a pah khawh si lo. I kha bantuk pawl zong kha ral lei minung pawl nih mipi thi phei, mipi thi phei phaisa thawh hlah u, zei hlah u, nan thawhmi hi zeihmanh si lai lo ti i mipi thi phei sawsawh si. Kha bantuk thi pheinak ah maw ramchung ramleng nu le pa hawi le kom vialte rak lau lai u ci, ti te zong kha van belh chih ka duh kha ka lawm.